Pagabel, pero nunca igualabel. Entrevista ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumentá pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisa BQ. Konservashon di nos historia. Sintonisa BQ. Orguyoso di nos herensia. Publikashon di hopi kerensia. Artefaktonan balioso. Medionan den naturalesa. Edifisionan monumental. Ta haña atenshon. Edukashon di nos historia. Sintonisa BQ. Oyente bon bini den nos programa BQ, nos programa di cultura y di historia a traves di emisora di pueblo Bos di Boneiru. Awe na bordo mi tin Ubaldo Anthony Buis, awe Chon ta pidi liber, awe e no ta ei. Jeanette, manera ta costumber, e ta subi barco despues, osea e ta bin ku e boto chikito ei, enton e ta subi na e barco grandi. Anto nos sinti yoroli tambe. No, Jeanette a la mai, e por bin di ski tambe, e sa ski hopi antes no, Ubaldo? Si, si, si. Ta ski bon, ski riba laman, riba laman. Ski riba laman, kaminda ku ta un boto ta trèk bo i bo ta hasi bo maniobranan riba un planki. Mi ta kere papia kuné un un biaha, kualkier biaha nos tin papia di dje. Bo ta grato mes a ke yega. Ku Ria, su rumannan nan ta masha masha bon den skimentu. Meskos ku un hende por ta hopi hende no sa Ton Abraham tabata un hende ta skibi masha masha bon. E koe bai fin moda no, bo ta mira, bo ta mira. Un hende Den Bahia di Kralendijk e cosa tabata masha masha bunita, pero tin un nina tambe cu ta hopi tristo ta esun di Carlos. Si, esai ta dos, un accidente di ski ta ta, ta core ta core cosa ei cla cla. Un djabièrnè tardi la sosode, sinku or, tardi sinku nei, ta core cla cla, ta un cosa hopi tragico. Pa hendenan cu no sa ta pa e motibo ei e waf yama. E lugar yama Carlos Beach Bar. Prome ta tin un waf nan ku ta yama Waf di Ton. Bo ta kòrda? Ta bani dje, Waf di Heit. I e Waf di Heit a disparsé. A disparsé. E ta e ta waf di palu. Si, kaminda Heit a baha ku su. Tortuga. Ku su tortuga, ku su bestianan. E ta ta bon negoshi. Ta grato Jeanette di nos Jeanette pa conversa. Toca e pide ei. Si. Waf Ton cu Waf Heit. E tempo e waf tabata pa lugar di landa waf ta hopi importante. Si. Ta corda pa bou aki ta tin despues waf di Zeeverkenner. Si. Ta corda? Frater Benno cu su grupo di Zeeverkenner. Ta aki banda no? Si. Explica cu bo si Boneiru ki ta e edificio ta ei. Si. E ta mas chikito despues nan a expande. Sa idea Boneiru di antes ora di waf piskadó tin. Sí. Como digo Stinapa tambe ta masha cauteloso hoy en dia pa duna permit. Pa traha waf. Pa traha waf ya ta nan lo sa. Destrui koral bo ta daña e. Ya e minister me bo tene cuidado pasobra si minister un bota tembla kita un palo ta tembla kita kai. Sí sí sí. Ami ta ami ta a fabor Pa proteccion di naturalesa. Pues, pero e cos mester bay den un forma razonabel si. Y den balansa, no? Den balansa. Bo, por ehempel, bo por bisa mi awor aki mi bisa mi si bo ta bin prohibi pa cue yuana. Si bo prohibi pa hende pa cue yuana, ki yuana ta ta cue bo. Si. Pasobra nan ta drenta stad, destrui vegetacion. Ami por bisa bo, pasobra ami no ta un piscador. Mi lanta como un. Un mucha di mondi. Papi mi ruman por ehempel a lanta como mucha di laman. Tabata cerca nos beciñanan Sevilia cu Wijk cu Eddie Christian. El a lanta einan. E ta piscador. Papi ki bo benta den mondi ta sobrevivi. Si bo benta mi riba laman ami ta sobrevivi. Pero mondi. Pa nos a kue yuana antes, bo mester a bai den mondi grandi. Mi ta kòrda komo mucha nos ta kuminsá den un kunuku pariba nos kas ku yama kunuku Djindjin. Despues ora ku un tantin yuana mas den kunuku Djindjin nos a bai seri Angola. Si yuana kaba einan nos a bai Seru Grandi, nos a bai kunuku Nene Shòrs ku ta mas pariba. Anto te ku nos a yega Bolivia. Tabata mi por papia bo di sigur e parti sùit di Bolivia mi konosé den mi plan di man. Tin un serito einan ku nan ta yama Kibra i Karate. E área ei. Ta masha hopi yuana ta tin. Awor aki e ta konosí komo lugá alehá. Nan a traha kas òf traha sí, traha kas, nan a parselá kunuku ei den. Ke men di e. Pa bo na altura di dje. Sí, abo den Tera Kòrá mes un domingo Bernabela ta hende nan delegá. Sí. Delegá. Mi tin mi tin awe awe e programa ta variá, mi a bin ku pida pida grabashon tambe. Mi tin aki rato kisas si nos tin tempu papiando di echo ku ta dia di hende muhé. Di un tiki tambe di mi tin un pida kaminda delegá ta konta di su trabou riba waf. Sí. Aki na Bonaire. E Tera Kòrá ta sobresalí pa e echo ku nan a produsí hende muhé ku ta traha riba waf. Segun mi dos, tres hende. Dos, tres hende. Delegá, delegá chikí, delegá grandi. I Ma Agustina. Sí, Ma Agustina ta Reinita òf? Sí. Reinita. Anto delegá ta tin dos, ta tin un Casilia, Petrona Casilia. Tambe. Anto ku Petrona Merenciana. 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 Esei ta e delegá ril. E delegá ku nos konosé ku ta yama nos tur famia. E ta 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 madrina di un di mi rumannan. Ah, oké. Anto ta tur hende e ta yama famia. Sí. Es un hende ku a. Solo tio por tira un bista riba esun di tel ah, e tio tenía ki rato nos a wak. Nos no por laga skucha un bos, su bos mes, ta konta un pida. Sí, sí, pasobra hende ei, hopi hende ora bo mira e hende bo sa ken ta. Pa kuminsá i pió ora ku bo sa ku ta tipi trabou e ta ah ta hende ka karga kor riba waf ta kiko pero bo no sa e balor ku e hende tin ni e nifikashon ku e ta tin pa e hendenan di su bario spesial. Bo por kontra un kos asina aki bo bisa ofi delegá mi ta kòrda presis kiko e ta nos ta na Florida Tweede ta dal un kòfi bo bisa mi asuntu di delegá e ta. Bo no kòrda? Mi no ta kòrda un bes ku so tin tin hopi kos ku nos ta e hende ke ta asina yega na nos pasobra un kos mi ta kòrda tempu ku nan a pone telefòn den Tera Kòrá promé e promé telefòn den Tera Kòrá ku ta parti pariba Den Tera Kòrá anto nos ta biba na e Pali Tamarijn kaminda awendia ya tin basta kos ta tuma lugá ora nos tin aktividat anto Petrona ta biba poko mas pa ariba dus ora ku e hende ke sali di su kas kana bin na e telefòn ei e nan ta papia si na dura na telefòn ku ta na nos kas e bo ta tende hende papia. Es un sekreto dansando. Si pasobra e nan ta kere mas duru por papia mas. Mas bon e noticia lo ta yega no. Sí, so nan ta costuma cu telefon pa ta. Sí. Nan di laga nan papia un tiki duro pa Papia ta seguridad. duro y tur hende ta tende. Anto nos como mucha ami cu mi ruman cu ta net prome cu Milandia, tur atardi nos ta masha contento cu ora cu nos caba baña drecha cu nos mama manda nos bay na telefon bay bel puntra nos famianan anterior Kon nos tio ku ta malu kon la pasa anochi. Anto nos ta saka karera pa nos yega. Esun promé pa yega na telefòn pa kohe pa drai rrrrrrrrr pa pone Kòf, kòf mo ta sona di antes ei. Sí, bo tin drai rrrrrrrr. Kon nan ta funshoná bo? Esaki bo ta drai nan pero un tin un number tòg? Drai bo ta drai bo ta pidi esun ku kontestá bo ta pidi sentral pa komuniká mi ku tal i tal i tal hende anto ora ei E sentral na playa. Sí, anto ora nan ta komuniká bo ta warda pa bo skucha ora bo haña hende anto ya nos ta pusta ami ku mi ruman pasobra pa nos haña pa kua nan ta kue telefòn puntra maya manda yama tantan bon tardi puntra komo si mi a pasa anochi. A pasa basta bon ku na mai anyway nos a kore bai kas bai hiba rospondi te dia ku nos a bai ku tantan di bisa mai mamonchi mi a bai sosega palabra kaba e ora ta tin kuenta di korementu mas E happening a kaba. E happening di tur tardi pa nos kore bai puntra djis pa bo yega prome na telefòn pasobra ta un kos nobo pa bo ta un kaha preto einan ku Ta como tempo pasa bai yega te caminda cu hendenan ta heba. Nos ta imagina no, papiando di telefon mi tin e buki di Telbo cu mi a skirbi pa e compania aki algun aña pasa. Anto bo ta mira con tur cos a cuminsa. Cu ya ta tin masha telefon na Boneiru, ta den bario, un telefon den bario. Anto poco poco el a el a drenta aki na Boneiru na diferente bario. Ta tiene tambe ku ta kontestá e telefòn. Sí. Ke men den bo den te rekordá ken tabata hasié, ke men suena yama einan. E no ta tin un hende spesífiko paso e no ta pegá ku kas di nuena manera esun ku nan a pone despues tempu e ta pegá ku kas di Chata ku Teo. Ah bèrdat, mi ta kòrda di eto. Sí, esei ta pegá ku ne kas di bo por tende e telefòn ri nan por nan por kohe pero esun nan ta. Mas o menos na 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 huki di e kaya Monseñor Nieuwindt ku ta lora pa pasa pabou di Biocentro bieu i sigui bai ariba bai direkshon e kas di Ramon Seraus. Dus e no ta pega ku kas di Ramon Seraus, e no ta pega ku kas di famia Emers, e no ta pega ku kas di niun hende. E ta na un huki asina un hende por tene rin si el a rin. So na na Playa Grande ta tin Baltasar Koffie. Bata manera entre mi e bata anto e ta ku e telefon e ta kontrolá e telefon e dame ke muchanan mi por yega asi yega yama telefon pa loko e tabata tin un kontrol mi ta kere ku e tambe tabata tende yen di sekreto di hende pasobra hende ta papia duru e ta den no intenshonalmente pero Su orea ta den banda ei. A lo largo e ta, mi ta kere e balde ke tabata, bata tabata haña sa hopi kos di. Hopi hopi kos ku kisas bo no ta kier pa hende sa. Ya, hopi interesante. I tin hende ta yama, oyentenan por yama tambe awe den nos programa. No tin un topiko spesifiko, pero kòrda ku aki ratu nos tin un par di pregunta. Su yamada, oyente, bon dia. Un bai nos cas aki. Mi ta corda antes ora ki telefon yama. Hallo. Bon dia. Bon. Ey, el a sali fe aire. Sí, tu con ahí ta interesante, no? Telefon, comunicacion. Telefon, comunicacion. Y ayer mes mi ta bisa hende si e tempo ya bo conta. Of bisa hende ku awor aki bo por kara ku un telefon chikitu bel tur kamin rònt mundu, anto nan lo a yama bo loko loko mes. Sí, bai tempu ei si bo ta bai un kamin bo mester bisa nan, no mi ta bai tal tal kamin por yama na telefon di tal hende, ta bèrdat? No tin telefon selular wende nos tin awendia. Nan ta eksistí. Oyente ta bèk. Oyente bon dia bo ta den aire. Aha, bon dia. E telefon ban nos kas ki mi ta kòrda, ora ku e telefon ei bèl ku bo kore bai kuele, por ehèmpel ta un hende yama bo tin nan ta manda bo te na sùit nan e por bai kore yama un hende pa bin tuma rosponde na e telefon ku yama. Si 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 si. Pasobra e fabor ei nan a pidi bo un fabor ku ku bo hasi muchu esfuerso pa bo kumpli kuné. Na Kaminda di Rincon tambe tin un par, tin uno na kas di Tony di Camelia, e kon? Si Tony, Tony Camelia no? Mas na nort tambe ta tin uno, mani Walter Broos sterk den Sigumi, of no? Anto Subi Blanco sigur a bin despues, pero e ta ei ta ei ainda, e but ta ei ainda, bo sa ku e mes ta ta funshoná. Nos tin oyente na liña. Oyente, bon dia, bo ta den aire. Bon dia boy, kon ta bai? Bo ta ku Robert Winklaar di Playa Grandi, dilanti ta biba telefon dilanti mi por di kas aki no. Awel, antes ora ku e telefon rim den mi wela no ta na bida, nos ta mucha chikitu, nan ta bisa hende awel na sera e telefon, anto nos a bai yama e persona, despues di tantu minüt e persona bin sinta aki nan a wòrdu yamada bèk. Bo a komprendé? Anto awor aki nos ta pidiendo tèl fe aña pasá pa bin drecha e telefon bèk. Pasobra e liña tin 67 aña, pero nunka mas nan a bin bin bin, nan a bisa nan a bin buta airmax ku kiko mi a ofresé nan asta koriente di mi kas pa nan pone airmax traha pa nos por tin telefon bèk akinan, nan ta no ta wòrdu hasi. Danki, pasa un bon dia. Bo, esei ta un yamada di Playa Grande, descendientenan di Bata, Baltasar Coffee. E ta hopi marcante, bo sa. Sigur, sigur. Ta corda nan bon. Mi sa bai se bai entrevista Baltasar cu su rumannan Olivero y Papa Coffee, esun di Torno, como di Torno, riba Iglesia Protestant, su historia den e bario di Rincon. Mi ta acorda mi mester tin entrevista ei tambe guarda den nos archivo. Bo mes sabe, bo conoce e archivo di Fui Cubo, masha hopi cos ei. Bo a logra haña algo, tio? Jeanette, bon bini. Jeanette a yega tambe aki. Kon ta bai? Kon ta bai? Tur cosa bon? Basta Awe bon. nos ta papia riba Wafi Ton, Wafi Heit. Anto Ubaldo ta bisa ku abo ta ski bon. Sí, nos a kuminsá ski ku Ivo, ku Theodor. Anto ya ta de bes en kuando nos ta por a bai, papa ei ta duna nos sèn pa bai kuné. Anto e tempunan ei ta bon pasobra un kuart di ora mi ke sa ta dies florin òf algu asina ei. Awor ki ta teribel. Pero Por hasi mas. Pero nan ta ski na, mi ta mira nan ski masha na Bonaire. Ta sosode na Masha to. poko. Masha poko mi ta mira nan. E koe ta facil, dificil, splica nos. Mi sa. Bon, bo tin ku siñ'é. Ami a siña riba dos promé. Anto e ta bai bon. Ke men bo tin ku keda un ratu den laman ora e boto kuminsá hala, djeinan bo ta lanta para. Bon por para mesora so bo ta bòlter. Anto despues ora bo kustumá di para bon riba un pia, bo por sali fe riba e e wake. Kaminda e ola ta sali fe dje motor, tin dos banda, bo tin ku pasa over. Despues bo ta siña bulé asina ei. Den remolino nan ta yama e kos ei? Remolino to? Si, son traha di bote ei. E kos ku ta keda. Remolina? Remolino. Remolino. Si, komi. Si, si, remolino. Si, anto despues bo ta kuminsá siña pa laga un pia bai. Bo ta saka e pia, bo ta keda want'é un rato, djei bo te patras dje otro. Pero si bo laga e pia bai e ski ta kita? E ski ta kita bai pero despues boto ta bai kue. Ah ok. Ya. Ami a mira un, mi sa bo ta bo ta kòrda den e pelikula di Zeebad di John Bogert, Weekend in Bonaire, bo ta mira un e ta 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 ski ku stul, e ta pone un stul riba e kos. Aha, esei tabata segun ami e manager e tempu ayá ta yama Sanderson. Sanderson. Anto e ta tin un yu chikitu di kuater aña ku yama Kemi. Anto e ta laga Kemi sinta riba su skouder, anto e ta ski kuné asina tambe. Sí, el a hasi bon, el a kai serbes. Awe yen kon mira el a pone e ta hasi. Sí. Awe ta Sanderson e ta yama. Sanderson. Bo ta kòrda su nòmber dilanti? No. No. Ah-ah. Ok. No. E kos e ta ta masha bunita, Jeanette. E e maniobranan ku boso ta siña hasi i ta hasi nan, dus si e boto ta bai nort, abo ta hala pasa over di ola bai den e banda, ya te leu ya nan, despues bin bek pa e otro banda. Sí, E ta masha bo ta bunita. keda zwaai bai bin, bula e e ola, Sí. laga un pia bai, keda riba un pia. Para. Mi tin mi tin tòg un promé pregunta. Nos tema di beku, ken ta kant'é? Esaki ta un bon pregunta. Hende abo ta skucha e tema di beku pero ta tin rolo bo dal un pida asina aki pa e skucha e stèm. Ken ta kantante di nos tema? Entrevista ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumenta pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisa BQ. Konservashon di nos historia. Sintonisa BQ. Orguyoso di nos herensia. Aplikashon di hopi kerensia. Artefaktonan balioso. Medionan den naturalesa. Edifisionan monumental. Alo. Tin contesta riba e pregunta? Aha. Gerrit Angela. Alo. Alo, si. Perde su chance cu senda bay, tio. Alo. Alo. Si. Gerrit Angela. Gerrit Angela, hopi bon. Mi ta kere Mi nomber ta? Jeffrey Skepton. Jeffrey Skepton. Ke laga buis trese pa bo por? Oh, ok. Si, Jeffrey gana un un buki di ku Valdemar Marcha, Valdemar Marcha a skirbi tokante Sir Virginia. Valdemar a skirbi dos buki di Sirnan di Boneiru. E promé ta di Sir Virginia, despues el a skirbi unu tambe di Sir Swinda. Lastima mi tin esaki, no sé si e lo a kuadra bon tambe ku pa Jeffrey ku ta muchi tera korá, meskos ku Sir Swinda. Pero ya, Sir Virginia tambe. Sir Virginia tambe ta hopi yega ku tera korá. La biba, la biba na tera korá. El a hasi hopi kos pa tera korá tambe, pa e habitantenan. Sa ku Jeanette ta tende awe nos un par di buki pa pa rifa aki. Bo a skucha bo? Bo a skucha mi? Sí, pasobra fe trempan prome ku seis or mi ta habri radio, pero mi a keda drai rond, drai rond, drai rond, ñe koi pida aki, pida aya, te ora ku mi keda kla. Ya. Bo ta esi yò. Bo ta ei. Bon, esei tabata nos promé pregunta den e programa Beku. Nos tin diferente otro. Nos ta papia ora hopi bunita riba riba telefòn. Sí. Mi tin e buki di Telbo tambe, mi ta pensa un pregunta un bes aki ku tin di haber ku telekomunikashon òf ku telefòn. Mi ta tira bista den buki ki pregunta nos tin. Pero e kos ei ta bon pa nos para ketu, Buis, manera mi a bisa e tempu ta tin telefòn selular, telefòn tabata un kos mágiko, no? Anto bon tabata papia, ta bo ta bo ta bo tabata paga solamente loke nan ta e vastrecht, e derecho fiho ku bo tin pa luna. Despues ta bin e asuntu di impulso ku kiko ku mester paga aserka. Pero awendia si bo mira kon komunikashon ta, osea, inkreibel no. Sí. Kon te na unda nos a para yega. I ta tur kos tin atrás di nos telefòn. Ta únikamente un un aparato pa bo komuniká, duna un rosponde, risibí un rosponde. El a bira bo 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 pòtmoni, bo bo tur kos. Kamera, tur kos a bira. Tur kos el a bira. El a bira bo kashi di sekreto. Hòmber, osea, kos era peligroso si, no? Sí, si nan haya bo telefòn no, no, bo no abusa, bo ten respetá. No, no, ami no. Mira aki no, pero cualkier mucha yòn, no, tio tampoco no, tio ta algo serio, pero bo sa cualkier, bo descubrí cualkier, bay bay coba den telefòn ei, bo scirbi novela, o no? Kos bon. Bo sa ku ta kos bon. Kos straño nan ei no tin den telefòn ei, o no, Jeanette? Ya, por ta si. Abo tambe ta on, bo tin, bo ta, bo ta app. Awor mi cuminsa siña haci e weganan den telefon. No, bo bai poco poco Un di e coy ta masha bon pa yuda bo memoria. Pero Mi di, e ta. Nan mi bai purba. Sí, e ta, e ta contagioso, e ta, e ta pone cu bo ta pega cune coy cu bo kende laga bo bai no. Awor esei ta e otro problema, anto awor ki ya mi ta cla ta nan ta manda mi un, un nobo pa bai un tiki mas aleu, pero ami sa ta. Kon hasi keseinan ta tiki tiki lo mi tin siña nan. Mi ta kore prome ta bo sa broma pero mi ta un di promenan ku ta tin telefon selular na Boneiru ma e un manera masha pekuliar masha straño ta e grandinan asina e Motorolanan asina ku ta tin un ku su bateria extra of esei ta mas grandi anto ta tin un mas moderá mi tin e wardá einan un kaminda. I kon mi mañé pasobra ki aña nan a kuminsá ku Sabadeco Chanel bo trae nan? Sabadeco òf Bopec? No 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 Sabadeco 92. Sabadeco ta 90 si 91 92. Si e ora ei na Sabadeco no ta tin telefòn den kuminsamentu anto ta tin un òf mas di e Habitantenan di Sabadeco ta tin e Motorola nan ei. Via un bersi nan ta tin nan. Anto di ripiente ora cu a bin conexion telefonico den Sabadeco e manera ei keda ya tin uso mas un sistema bo ta bo ta core rond cu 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 telefon grandi cu grandi asina aki. Anto Alvin Obersi a tuma contacto cu mi. Anto el a puntra cu si mi ta interesa como compania pa nos cumpr'é corant cu cos ei. Anto nos a cumpr'é. Ta un di e promenan. Ta tin un par hende mas cu ta tin e telefon ei. Aubrey Sealy ta tin un, Benito Ders ta tin un cu mi ta corda cu un par hende, Alvin Obersi mes. Ta tin un par hende cu ta tin nan. Y den e buki aki tambe segun mi tin algo skirbi riba e entrada di telefon celular na Boneiru. Anto el a desaroyá rápido. Awendia tur hende tin un. Despues bin e Ericssonnan, a bin Nokia, e musik di Nokia, tananan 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 tan tan. Mi acuerdo ta nostalgia ora e dal, no? Sí, mi mi promé tabata e Nokia. Regalo mi tabata haña, pasobra nunka mi mes No a cumpra telefon den principio mi ta kere masha den dje pasobra mi ta bisa nos costumber ta si na tin mester bo ora bo yega cas nan ta haña bo. Si no si. Anto ya un mi yu nan a regala mi e e prome telefon y cu ya mi tambe a bira canador cu telefon y despues e asunto di wega riba telefon Jeanette mi a mira ke cos e ta haciendo y adicto Si. Mi a pega cu algun di e weganan y despues mi di no. Mi ta stop, mi ta, mi ta hasi niun de wega na e riba No, so e mas. bo no bo no haña chèns di hasi algu otro mas. Si, pasobra kada bia bo ke gana e e kos ku bo ta bringa kontra djei, anto tin asina tantu tipo di nan ku bo ke purba tur òf bo tin un ku bo ta pega mas tantu na dje kada bia ku bo kai sinta ku bo kue telefòn na bo man bo ta bai hasi kos anto. Ta bista den e buki ki si mi ta haña un. Produkshon di. Pero Bubu a avansá hopi den e weganan kaba anto. Ta koi nan Bubu por rekomendá ami un nobato asina? No, mi por bai rekomendá bo nada awor, Jeanette. Pasobra bo sa tin wega peligroso pa hende muhé no. Ai ai ai. Kiko sa di wega asina ki boys? No no no. Vamos explica como se ta transparente si. Como ta? Como ta? Nos tin wega peligroso pa hende muhé. Di konta tira nan ta tira fe telefon ahi riba hende muhé of No, e ta e ta hasi hopi agresivo. Agresivo kon? Si bo ta bira un hende ku tur kos ta molestia bo awor no. Tur kos kiko asina? Kualke Ehempel. Kualke No, no sta no kualke kos ku bo bo bisa Jeanette e por tuma bo na malo pasobra e tipo di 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 weganan di telefon nan ta pone hende su pensamentu kambia bo ta bo ta mira bida for un otro perspektiva un kos pa dos bo ta kla pa Ya, rabia. Rabia, ok. Klapa, klapa kiko. Wak un break. Mi tin un tòg, laga nos rifa e buki di tabo. Ta un buki hardcover, manera nan bisa. Un bon buki, amo. Un bon buki, si. Anto e ta, e ta, bo ta un kronologia tambe. Un liña di tempu. Anto e di, nan ta menshoná ku a. Pasobra tin tin mayoria komunikashon ta sosodé via den aire hoy-en-dia, no? Den ether manera nan ta bisa. Pero tin kabel tambe. Nos tin dos kabel di na Boneiru aki ku ta komuniká ku Kòrsou. Amerigo Vespucci. Bon, anto mi pregunta tabata ta, 1999 nan a inaugur'é. Mi pregunta ta, kon yama e otro kabel? Dos kabel, Amerigo Vespucci anto un otro mas ku ta konektá Boneiru ku Kòrsou. E me kabel ku nan a pone meimei di nos islanan. Anto e ta interesante bo sa pasobra tin tin un kabel tambe ku ta kore di Kòrsou segun mi pa Hulanda. Nan ta yama Columbus kabel. Si mi sa esei pasobra mi a traha na radio na Arena Nederland Wereldomroep. Nan ta usa un transmisor di PTT. Anto ora e transmisor di tin problema e kai afó debí òf e ta malu, e señal ta malu debí na kondishonnan atmosfériko, nos ta pasa over riba Columbus Kabel. Bo ta yama via telefòn, anto e señal ta bin for di Hilversum Hulanda pa bo graba e programanan di notisia i di aktualidat. Pero na Bonaire tin dos kabel. Tin kabel Americo Vespucci ku ta subi na Chachacha Beach, anto tin otro un. E pregunta ta kon yama e otro otro kabel. Si. E hende por yama e su ku a gana ta gana e buki di tabla. Ya. E oyente ahí. Ah tin ah tin oyente oyente bo ta den aire. Bon dia, felis weekend. Felis weekend wawa. Aha. Mi ta haña e kombersashon òf e tópiko ta masha interesante, son di telefòn. M'a komprendé òf m'a skucha tambe na tur e desaroyonan kon a keda kambia, pero tin un ku m'a sinti falta ku Mas mi manera boso a bul'é den e programa for lubidá riba dje, kual ta esun di CB. Anto tabata ta algu masha importante mes sigur pa e islanan den Antillas aki, ku nan tabata hasi medio di dje pa komuniká riba distansia. Anto el a kuminsá gewoon manera un un òf a lo ménos nan a kuminsá us'é manera un basilon, pero tabata un kos masha serio mes ku a skapa hopi bida. Hendenan ku tin rekuerdonan masha masha remarkabel over di CB. Mi mes tin un par di nan. Mi ta kòrda e tempu mi tabata biba ainda na Kòrsou, anto tabata tin un piskadó djakinana kual ta Emerenciana, ken pas deskansa, ku nos tabata ta yud'el pasobra e tabata piska su so. Anto mi ku mi tata ta papia kuné for e sali fe Boneiru, e bin Kòrsou i vise versa tambe, mi ta kompañ'el. Ta tin hopi hende na Boneiru ki e tempu ku tabata usa CB. Mi no sa ku ku kersa ku boys mester kòrda un par pasobra si kumi e ta bubu ta kòrda un par pasobra bubu tambe tabata ta hasi uso di aparato aki. Hopi hende tin hopi bon eksperensia di dje. Anto tabata ta un kos straño pasobra bo ta kumpra e aparato anto bo ta papia bo no tin un gastu mas ku solamente bo gasta kuriente tin biaha tin hasta bo por us'é riba outo ku no ta gasta masha kuriente, pero tòg nos a bai na un desaroyo ku ta kosta nos plaka. E ta un un parti masha interesante. Hopi interesante. Bon, mi ta skucha. Sí, i nos ta kòrda basta basta kos di e parti ei. E hendenan ku ora ku por ehèmpel mi tabata traha anochi anto ku nan ta bin riba waf ku nan aparato CB pa nan pa nan komuniká. Einan aparentemente komunikashon ta tabata mihó. Bo ta skucha nan ta papia. Anto loke tambe mi ta kòrda ku na aña, si mi no ta kiboká, aña ochenta, 81, 82 nei, nos ta tin un komishon, Eric Booi, Papachi Montero ku mi. Ku nos a a organisá e promé karera Playa Playa Rincon. Anto nos a pidi nos a pidi koperashon di di tur e personanan ku ta ta usa CB na Bonaire aki pasobra e tempu no tin kuenta di selular pa nos komuniká durante di e aktividat ei ku nos a saka e E koredónan fo'i playa pa bai Rincon anto nos a haña mayoria di hendenan ku ta tin CB manera Ibi Ibi Piar, Ramiro Carolina, Nel Nicolas i hopi mas ku a koperá pa nos ta tin komunikashon durante henter e ruta. Anto mi no sa ku abo mes ta kòrda e buki Ku bo a skibi tokante di e aktividat ei, e tempu ei, e karera ku nos ta tin Playa Rincon? Mi ta kòrda. Si mi ta kòrda ku ken tabata e promé kon si pi a drenta Boneiru. Ta tin un par di hende ku si pi. Anto mi ta bai bèk ora ki leu den añanan 70, 77, 78, nos ta tin Club di Prensa Boneriano. Anto den seno di Club di Prensa Boneriano nos a pensa pa tin sibí i no komuniká ku otro. Mi ta kòrda Niki Tromp a bai Merka anto e ku Rudy Ellis aki nan a kumpra e CB nei pa nos anto ya trese na Boneiru. Mi ta bisa den forma ilegal pero e tempu ei Lands Radio Control Dienst a di masha problema ku CB. Mi a mester wak un manera pa defendé. Anto asina mi ta kòrda e promé dies Sibina ei. Ami tabata, ami ta Moby Dick. Buchi Po tabata Black Beauty. Herbert Cecilia ta Dark Room. Papi mi ruman ta Swat. Asina ei. Nos a tin dies, ke mas mi ta kòrda. Meno tabata Amin, Meno Nicolas tambe. Nos ta, nos ta e proménan. Wisnan ke bin hopi tempu despues. Anto un hende ku a drenta den e e ku a bira un grandi den asuntu di sibí na Boneiru ta Chato. Ta Crismo Bernabela. Amo i ta tin un base station Chuchubi su nòmber ta tabata awor. E ta tin un nòmber riba kaya anto òf e ta Chuchubi. Anto ora e ta na kas e ta papia di Chuchubi base station. Base anto einan. E ora ku Elmi sende su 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 zender, e ta paralisá televishon ku tur kos i tur e nan ta reklamá. Sí, nan ta reklamá, nan ta reklamá pisá. Anto Rudy Ellison hende ku a trata semper siendo den gobièrnu sentral e ta trata di mustra e nan di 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 Lands Radio nei. Bisa ki kos ki por ta útil. No mester bai asina fuerte kontra dje, bo sa konfiská CB. Pasobra e ta ilegal, e ta ilegal. E tabata legal. To, mi ta kòrda un biaha ta tin un delegashon di parlamentario hulandes na Boneiru huntu ku miembronan di Staten, nan a bai Slagbaai, anto mi sa ku de bus a daña òf ta flat tire. Anto un ta tin telefon celular, anto Rudy Ellis, mi no acorda su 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 e nomber ke ta usa, el a yama, el a yama i nan comunica comunica via otro hende ku tin sibi, nan a bin yama polis, polis a bin regla ku anio kon ku a bin asistencia pa e bus ku a keda daña einan of garashi nan a yama Ackerman segun mi. Einan bo ta mira ku. E keda proba, entonces ta bisa mi, pone ne, pone ne Corant ruman, osea ya nan ta mira na Kòrsou nei. Pero el a keda semper ilegal segun mi, el a sigui. I ta tin hopi kos ta pasa interesante ku CB, pasobra ta tende ku CB masha fuerte no, transmishon. Anto nan ta bai stroba transmishon di partidonan politiko na e bos di Boneiru bieu, e edifisio bieu. Bo ta yega primi ku einan, bo ta saka tur e NFD, tur e transmishon for den aire. Ta tende ta hasi tiki mal uso di dje tambe. Oyente bo ta den aire. Boy ta mi trobe. E no tabata ta direktamente algu ilegal. Bo sa kiko ta e problema? Normal tur e radionan ta bin standaard ku nan ta transmití kuater watt, kuater watt di señalnan bo manda. Anto ya ku kuater watt bo no por yega masha leu. Bo ta keda laga bisa lokal den den un un serkania masha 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 chikitu. Anto kiko nan a kuminsá hasi ora? Nan a kuminsá usa booster. Bo booster e señal di kuater watt anto bo por subi. Anto e problema ku radio dienst tabata tin kuné ta ku si e pasa kuater watt e ta kuminsá interferí den otro aparatonan, por ehèmpel emisoranan di radio. Anto esei tambe ta tin su peliger kuné. Emisoranan òf aparatonan otro ku polis por ehèmpel ta usa, ambulans, si bo pasa dor di nan stroba nan, bo mes por imaginá bo kiko e konsekuensianan por ta. Pero te ku kuater watt bo ta tin mas di transmití gewoon. Anto hopi bia manera awor bo a menshoná nòmber di un hende ku. Mi ta kòrd'é fe ora mi mes tabata mucha ku mi a kuminsá ta chuchubi. Hopi hende ku bo no por a lokalisá na Boneiru tempu e via Kòrsou Boneiru, chuchubi tabata ta manera e base pa bo komuniká ku nan bisa e tende bo mes bisa tal hende bo mester di dje pasobra e ta tin bèrdat frekuensia masha señal masha masha pisá mes masha poderoso mes ta drenta na Kòrsou duru duru mes. Bo ta papia ku nan mes, bo ta kere ku laga bisa, si un ehèmpel, si bo ta biba den den un bario manera Santa Maria, bo ta kere ku tur hende den bario Buena Vista papia ku bo asina limpi, bon, zuiver su tra su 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 señal tabata drenta. Anto ni na Kòrsou nos ta tin un persona ku tabata ta asina ei tambe, kual ta Tata Cariño. Anto e tambe ta tin un base poderoso, poderoso mes. Anto tur loke nan ta hasi ta nan ta depende di na na unda bo ta situá. Ki tipo di antena bo ta usa anto ku bo kombiná eseinan ku sierto boosternan bo ta papia hopi leu. Mi mes tabata papia ku Fransia despues, mi ta papia ku Surinam, tur kaminda mi ta komuniká kuné. Pero e base tabata hopi fuerte. Mi ta kòrda mi mes tambe tabata hasi algu ilegal ku kada be RST ta buska mi. Pasobra mi tabata usa un booster Sakat Sajati ku ta un booster aleman. E kos riba su so e ta transmití kasi treshen, treshen sinkuenta watt. Makiná bo bo te huntu ku kuater kemente. Dus asina, eseinan si tabata ta ilegal bèrdat pasobra bo ta interferí den tur kos, den tur kos di aparato di di elektróniko ku ta komuniká bo ta interferí den televishon, tur kos bo ta pasa den dje. Dus esei tabata ta e parti ku despues a bira vervelen, pero no ku tabata ta un kos ilegal. Kita bo call name. Wel, no, pasobra hoy en dia tambe nan ta usa e ke Dubai, manera por ehèmpel na Merka ku entre otro Europa mes, e koridornan di trùk. Nan ta hema así ideal pasobra nan ta bai riba un kanal nan ta nan ta nan ta nan ta trata nan so ku otro anto unda ku nan ta nan tin komunikashon plus nan ta us'é pa kaso di emergensia tambe. Pero pero ki bo call name ta ta? Ah mi tabata double seis mi tabata double seis mi tata tabata Barbaro mi ta kere tur hende nan na Bonaire ki tempo ku tabata transmití mi sta konosé nan pasobra nos tabata tin frekuensia na kas nos a tin un base tambe masha pisá mes masha masha pisá mes anto loke tin hopi hende tabata hasi ta Bo tin tin bia un base, anto bo tin'é den auto tambe, ke men bo ta mobil of base. Anto nan ta purba di ora ku nan ta den mobil tambe nan tin un versterker ku nan tin mester kore bai te kas pa nan hasi nan of pa nan komuniká ku hendenan ku ta riba distansia leu. Esei tambe tabata tin. Ta tin un papa ber, bo ta bo lanta. Kon por laga? Mi konosé papa ber. Si, ta dòmber so. Mi kòrda un biaha nos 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 ta hopi sosial, nos a organisá un delegashon di Boneiru un biaha bai Kòrsou. Anto mi ta kòrda tin un lugá ku yama Tasty Vries. Anto einan Si. nos a topa ku e grupo, pues a ta interesante. Pues aki tabata ta e kos tambe hopi biaha e kombinashonnan di aparato. Pasobra ta tin algun antènanan, tipo di antènanan ku tipo di radionan ku bo ta bo ta sigur ku bo ta haña bon resultado ku nan pasobra nan tabata di bon kalidat. Mi por menshoná bo dos antèna ku tabata sigur manera mobil. Nan bo ta bisa manera manera nan ta bisa laga bisa si bo no ta tin un K kuarenta bo no ta konta pasobra na mobil K kuarenta den ki angulo ku bo ta koriendo figu ta e tabata duna masha bon respons mes. Despues di K kuarenta bini e vijf achtste. Pero e problema dje vijf achtste tabata ta ku e tabata peligroso, e ta un antèna masha largu mes, un spritzo e ta ta. Anto e tambe ta da un bon antèna. Pero e ta largu, anto bo tin ku pega un ekstenshon hopi pisá pa karg'é pasobra si bo outo ta kore e antèna ta bai patras e tin su peligernan kuné. Dus, E asina ta. aparatonan mes di papia esunnan mas konosí ku no e proménan ku nos a haña ku nan ta realistic anto ku Radio Shack. Ta korekto? Sí, Esei nos a haña ku nan na Boneiru, e proménan. Realistic tabata ta esun promé, Radio Shack, despues e dos markanan hasi un kombinashon, nan a bin ku un Cobra. Anto esei tabata ta e e bom, e e super, e e top aparato. Sí, no berdat. Anto dikon e Cobra? Pasobra e Cobra bo por a bo por a grade e op. Normalmente ta ta cuarenta canal, pero e Cobranan bo por a grade nan op facil hasi cuarenta canal abou, cuarenta canal ariba, bo le bai un bia mas ariba, un bia mas abou, bo por yena masha di frecuencia mes riba dje. Nan nan tin un expresion tambe bo ta bai den friu, ke esei ta ta? Un kiko? Bo ta bai den friu. Si, ora bo bai den friu ta ora ku bo a kuminsá pasa kuarenta kanal. Pasobra e radio ta bin standaard ku kuarenta kanal so. Anto si bo buta sierto anto yama e kos ei kristal, anto ora bo ta haña dòbel òf tripel òf kuater bia kuarenta, sinku bia kuarenta asina bo ta keda bai. Anto si ora bo buta un kristal èkstra bo a pasa kuarenta kanal bo ta bira kuarenta i un bai te ochenta. Anto yama ora ku bo pasa kuarenta, kanal 41, 42 bo bai den friu. Dale break, break, break. Hey. Sí, paso e nana tambe, kiko ta pasa ke bai den friu? Hopi hende no tin kanal 47, por ehempel, 48, nan ta yega te 40, enton bo ta mas, mas privá, bo ta un tiki mas, um, um, uh, bo tin menos molestia di mas, mas hende, paso den 40 kanal tin hopi hende ta papia, te mester si bo bai friu, eh, hendenan kuminsa bira menos, mas alto bo bai, mas menos hende bai, enton bo ta kai ori den, um, frekuensianan di radio amateur. Juist. Paso e ta bai sin so break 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 darkroom ban den friu. Te ora ei. Sí. Boso ta bai den Pero ora friu. bo pone bo pone a palabra caba un canalcito na unda bo stan ta referi friu. Entonces no sa na unda bo sa bai. Juist. Ta bale pena bo bini un bia Eric pa nos dedica un programa na e cos ei so tambe no. Pasobra bo por papia Pasá amplio mi riba tin dje. hopi experiencia di dje, mi tin hopi experiencia di dje. Mi Ok. sa di un boto un bia, mi no ta corda di Corsou e ta of di Boneiru. Ku si di a skapa nan bida, hopi hende nan nan bo ta kibra ku nan riba laman. Anto dor di sibi nan a manda ke mester e tempu ei no ta warda kosta tabata ta segun mi ta loods di Kòrsou bai buska nan bin ku nan. I ademas tambe otro hendenan tambe ku tabata ta otro piskadornan tambe bai bai yuda tabata basta hende nan a skapa. E koi el yega skapa hopi bida hopi bida el yega skapa. Danki Eric. Bon, nada. Paulina. Tocante CB, pero nos pregunta que ta coloca den aire. Kiko yama e otro kabel? Kabel ku kuminsá Boneiru i Kòrsou. Tin e kabel Americo Vespucci, pero tin un otro, un otro un kabel ku nòmber di un hende. Mi ta yuda hende nan tiki nòmber di un konosido kapitan di barku di Boneiru. I ta un buki importante nan ta bigano. Sí, un buki di, sí, hopi, sí. Ku hopi informashon den dje, no? Sí. Bon, nos a papia ora esi un tiki awe riba telekomunikashon. Nos a haña un yamada ei, nos wak si nos ta deshasí di e buki ora ei. Oye. Sí, sí oyente, oyente por ta den aire. Bon dia. Bon dia, e por ta Alonso de Ojeda? No, no ta korekto. Alonso ta kapitan di barku aki na Boneiru. E ta un deskubridó òf un òf un eksploradó. E pregunta ta masha fásil, straño. E kabel ta subi na tera na altura di e bario Hato. Pega ku bo kasa, Jeanette. Sí, mi sa. Abo sí sa e nomber, no? No, no mencioná Mi ese. No, pero mi por imaginá mi sí. Mi abo bro pega barco. Koe a sali den korant. A sali den korant. Mi por bai mas leu. E ta, un kapitan di barco di Boneiru. Tin un stampia ayi di sali na su nomber. Laga nos wak por ta e siguiente oyente yamada si ta tin e kontesta korekto. Nos programa ta be ku awe un programa variá. Ta diario? Oyente bo ta. White legs. Aló. Sí, kontesta. Aló. Sí? Sí. Aha. Sí, ke kontesta? Ku manera di a komuniká otro ku Kòrsou tabata white legs. No, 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 nos a puntra tin un, tin un kabel, tin dos kabel ku ta komuniká Boneiru ku Kòrsou, kabel ku un liña ku telefon. Ah, ya. Un nan yama Americo Vespucci, e ta subi na Chachacha Beach, antes un otro ta subi na Bario Hato, banda di di Ah, ya. Web. Enton nos pregunta na kon yama e kabel ei. No sa? Puru otro un bia. Sí, ya. Sí. Un pregunta toch, a mi kere ke ta fácil. Pero toch e ta parse difícil. Bueno, nos a pone. Por ta hende ku sa e kontesta en bel ainda no. Ja, si. Despierta ainda pensando. E ta ronka. Si, pero i apenas sa ku ta diferente buki bo bin kuné mi boy. Nos bai ora pa no si mas mas premio. No sa ku dia ku ta kla ku nos audionan, manda bai no. No sa ke pasa un pida par di audio por ehempel di di kon? Anto e ta bon. Te pa suche? E Charlie Winai. Ah. Ya. E ta Si, awe awe nos no tin un topiko spesifiko, pero nos ta kuminsa papia over di dia di hende muhé Jeanette. Mañan ta dia no? Mañan, si. Si, ki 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 abo ta sinti pa un dia asina aki? Pasobra no ta dia di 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 sekretaria, no ta dia di mama, pero dia di hende muhé. Si. Mi ta kòrda na aña 74, si mi no ta mal herá, ta tin un delegashon di Boneiru, segun mi di Secretaressenvereniging, nos a bai Kòrsou pa selebrá e dia ei. Anto tabata na Holiday Inn. Yen, yen, yen e sala ta ta. Di hende muhé òf di hende hòmber? Ta tin un par di hende hòmber tambe ku ta den e hendenan ku a papia e dia ei, entre otro Bully van Leeuwen. Anto mi ta kòrda Maria Liberia Peters, Beatrice Schoop. Anyway, ta tin basta un par di hende. Mi mi kier sa Lucina da Costa Gomez tambe tabata sintá dilanti, pero e kos ei tabata hopi interesante. Anto, mi ta kòrda ku ta na e okashon ei òf un otro un aña despues a forma grupo pa diskutí, pa wak kiko por hasi den, ya, den den grupo kaminda bo ta biba òf kon e kos ei ta ta. Pero e ta masha bon mes. Anto e tempu ei ta tin aki na Boneiru kaba, ta tin Orfebo ku Rinfa. Sigur ku mi ta kòrda, por ta ta tin mas tambe, ku ta ègt atendé ku hende muhé i ku ta selebrá e dia ei ta hasi algu pa e hende muhénan di Boneiru. Un bon pregunta ku nos por lansa laga esun di esun di kable un ratu por yama si oyentenan ku tin e kontesta korekto. Un pregunta tokante di Orfebo Riva, kiko ta nifiká Orfebo? Hende por yama. Nos tin buki Seur. Seur ta otro mas buki di Seur Virginia. Ku nos por regalá pa e hende ku por yama splika nos kiko ta nifiká Orfebo. E ta un abreviashon di un nòmber. Nan a kuminsá ku krèsh na Boneiru, no? Krèsh Bon Kuido, mi ta kòrda ántes na kaminda tabata Mazarello Paviljoen. E pregunta pues ta, kiko ta nifiká Orfebo? Orfeo, segun mi, e promé nan ta yama Dames Club di Boneiru, Club di Dama di Boneiru, anto segun mi den mesun tempu nei òf tiki despues a bin tambe Rifa, Rifa por ehèmpel ta Rincon Femenina, esei pero Orfebo, kiko ta nifiká Orfebo? Oyentenan por yama na telefòn shete un shete ocho dos shete tres. Papiando di hende muhé, hende muhé a hunga un ròl no sumamente importante den historia di Boneiru. Nos tur sa ku hende hòmber a sali bai tra, a bai nabegá, a bai tra na Shell, Lago, tin nan a forma nan famia einan, tin ku a kasa ku nan, bai ku nan famia, nan yunan a nase na Aruba òf Kòrsou, pero ta e muhénan a keda kas. Nan a lanta e yunan. Nan a sòru pa por a handle e sèn ku nan ta haña via postwissel fo'i nan kasánan. Anto i nan a traha tambe. Hopi hende muhé a traha den trabou di, laga nos skucha e si oyente pa si oyente bo ta den aire bon dia. Bon dia, por ta Organisashon Femenina Boneriano? Bon, hopi bon. Bo nomber ta? Skibi nomber. Lelia Todey. Lelia Todey, ok. Nos pasa prome na oficina di Extra, si por. Ok. Bon. Nos ta lag'e na Extra pa awor. Bo? Lelia Todey. Ok. Bon, e pregunta di e pregunta di di Telbo ta keda kologá. Ken ku yama e kabel di ku yama e kabel di di telefòn ku ta yega Boneiru for Kòrsou. Si, mi ta papia ki men na Boneiru bo ta haña bo ku un situashon di nos a wak e telefon. Nos spera ku tin un kontesta pa e pregunta. So e buki buki ta Si, oyente bon dia bo ta deri. Bon dia. Bon dia. Ta yama tokante kabel ku ta komuniká Boneiru ku Kòrsou. Si. Ta Jerry Newton. Hopi bon. E nòmber ta? Sherman. Sherman. Uriey? Korekto. No tin fraude señor. Danki Sherman. Bon do, na orde. Ok. Nos ta pone pa Sherman Purier. Por pasa busca su su buki na oficina di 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 Extra. Sherman ya a traha na Telbo. Sí, mi sa. Anto e sa. Tabata bisa no e mester wak e kos ei bon. Sí, mester wak e bon. La bai ya bon. Bo tuma e bek bon. Sí, esei tabata Jerry Newton. Ken tabata Jerry Newton? Kapitan di barku. Di Boneiru, kapitan di diferente barku, kualke kapitan e nan ku bai entrevistá antes tokante nabegashon, nan ta ora nan papia di Jerry, nan ta papia di un ya ku masha atmirashon. Nan ta yama e kapitan di kapitannan. Pakiko pasobra Jerry ta Un kapitan boneriano ku a bai te Europa ku un barku di bela. Tin vershon ku ta bisa ku e barku di bela ei tabata yama tres master ta tin, un ta bisa ku ta yama Hollandia i otro ta bisa ku e tabata yama Pioneer. Eric Newton ku ta na Bonaire poko dia mi a entrevist'é, e ta nieto di Jerry Newton. E ta bisa ku den nan famia e ta. Nan ta bisa ku ta e barku Hollandia a bai nèt na diesnuebe dieshete, na fin di Segundo Guera, di Promé Guera Mundial. El a hiba un kargashon di ròm di Barbados pa Le Havre, segun mi. Anto, e koe ta un kos grandi pa e tempu ei. El a studia na Merka, Jerry Newton. Tin oyente? Oyente, bon dia, bo ta den aire. Alo? Alo? Sí, bon dia. Bon dia. Bon dia. Sí, papia no. Salú. No, Ma, nos ta den estudio. Jerry Newton e ku mi tata nan a bai te Fransha un bia. Sí. Sí. Alo? Sí, sí, nos ta skuchando por i papia bo. Sí, Jerry Newton e ku mi tata nan a bai ku pioneer te Fransha un bia. Jerry ta masha bon kapitan mes. Sí, korekto, bo tin rason. Bon, toro. Jerry ta. Pionier of pioneer. Den e famia mes di Jerry, ke men di den famia Newton, nan ta bisa ku no ta pioneer. El a bai ku e barku Hollandia. Pero kon ku bo bin, el a bai, el a bai Merka. Pero ami ta kere tòg ku ta pioneer. Pasobra mi ta bisa Eric, ya Eric bisa el a tende, pero. Por ta el a bai ku tur dos? Por ta tambe, por ta ta bai mas bia. Mas bia. Mas bia. Pero ta tin mas, ta tin, mi ta acorda Ramon Boy, tata di Ramonsito a conta mi den un entrevista cu ta tin un mas capitan di Boneiru, pero esey tambe ta hopi tempo sa cu a realisa un biahe asina. E tabata yama Charles of Charlie Leseur. Leseur ta un fam conoci na Boneiru, si bo bai den kerkhof, bo ta Leseur. Na Aruba ainda tin e toch? Sí, sí, ya, sí. Sí. Presidente di Boneiru ta to e John ta ta John Schemmer ta poko di ei. Osea kon e fam e Leseur ta un famia ya ta un fam franses Leseur. Anto nan katibunan ora nan a haña libertat no se por no ta aki otro no nan a haña e fam Zustermin. Ke men Zuster ta un seur. Men ta ku ya en ta mane e seur. Mm. Zuster men, bo ta mira riba e website di John Schermer. Pero e fama ei ta eksistí ainda? Zuster men, no. Hopi di fama ei a kaba. Tin bia ta un hende nan ta tin yu of nan ta tin yu muhé ku a kasa ku nan fa. Tin hopi, tin hopi fama asina aki ku a dispersé no. Nam Gurp, hopi, hopi. Di e fama ei. Ke men e buki bai, nos ta wak e ora ei kiko mas nos tin. Nos guarda esunnan mas mihó pa último. Nos tin buki Hende di Boneiru dos. E buki aki tambe un tin mas di dje, ta ora mi ta roi mòp mi ta saka un par èkstra anto nos por nos por rifa. Pa kosnan simpel, ki bo tin Buis? Bo tin un pregunta simpel? Pregunta simpel. Jeanette, bo tin un pregunta simpel awor aki? No. Niun pregunta hoki, cabeza bashí. Riba nos nos tin un t-shirt di Beko no. Anto ami mi esun di mi nan ta fe kondishon mi por bini mi ta sinti mi bèrgwensa di bini aki den ku e e nan ku ta riba Facebook nan lo por mira e potrèt di ken ta riba e t-shirt e potrèt un personahe hopi konosí den historia di Boneiru esun ku ku yama ta gana un buki hende di Boneiru ei den tin 80 biografia chikitu di hende di Boneiru hendenan ku a fayesé hopi tempu pasá kaba ken Ken su foto ne e grandi nan ta bisa ken su retrat ta riba e t-shirt aki di nos programa nos uniform di Beco. Habri net de brach nos bisiña di kunuka meneer di Ke si no? Chico no. Ok. Nos oyente ta yamando nos a si tin contesta corecto oyente ta den aire? Sí. Sí. Yo no quiero conteste y entonces por ahí. ¿Quién la vista te digo che? Palman. Palman? No, no, Palman no. Simple, un problema simpel. E cosa que hay publicidad, o via, bota, bota mira un portret en corante via cu eh, e meneer ta toca un beco. Ta toca un beko. Sí, nos a keda ori na ki nos a tin boys? Kon? Mai biensa? Charlie Maduro? Si la usa eso eso ku un break un bia. Charlie Maduro a mata e bina. Esaki ta kantá pa Felipe Santiago. E historia ta si che ta ya tin e ta bisa ta dobbel sentido ku e bina ku el a mata no ta un bina real. Pero si nan di antes tabata kanta. Den e investigashonnan di John Schermer el a topa ku un Charles Maduro ku ta tin kunuku banda Rincon. Anto e ta puntra su mes ku si no ta e Charlie Maduro ei nan a kanta. So ta Oyente, oyente, bon dia. Si, oyente, bon dia, bo ta den aire. Bon dia. Aha, e contesta ta Lenche Felida. Con? Lenche Felida. Si, Lenchi Felida. Lore. Lenchi Felida. Correcto. Cual nomber ta? Medarda Frans. Medardo Frans. Na Rincon. Si, pasa cu me, laga, laga me na extra pasa cu me. Na extra? Si, si. Bombo. Danki. Medarda Frans. A gana e pregunta tabata, ken ta riba e foto ta Lenchi Felida, ta Lawrence. Lenchi ta un masha markante hom. Ta un persona ku mi a entrevista hopi okashon. Parece ku dje kada bes den su kunuku einan ta hima den Mureka. Dushi luga bo sa, dushi luga. Tres montaña no? Tres montaña pa tras ya. Ta un sabia ta ta. Tin ku einan ta bai aki. Un masha inteligente. Mi ta bisa ku e homber aki el a haña oportunidat pa studia. Amo ki lo bira ingeniero. Mi tin meta tras su cosnan. Pero laga nos bai pa Charlie Maduro, ya, bo ya sabe cu dificil si pa bo bisa laga mata bina, pero laga nos scuche. Sí, amos. Charlie Maduro ki un ta respetá Sabat. Paso hudiunan ta Sabat nan ta manda entonces Maduronan ta ta hudiunan ta ta normal. Mi amo ke mata biná awe riba Sabat, tio. Nos tin nos programa ta beku mi tabata papia awor ei mi a kuminsá papia riba e ròl di hende muhé nan a traha na Boneiru bo mira kòrtadónan di aloe kòrtadónan di sentebibu tabata hende muhé na Boneiru hende muhé a hasi trabou di kunuku kima karbon nan a sera tranké pasobra tabatin un nan manera ta bisa un surplus di hende muhé na Boneiru hende hòmbernan a bai anto e situashon a krea tambe. Hopi kos, e situashon un poko straño tambe pues. Sí. Ku hopi be hende muhé ku a keda kinan, tin bia asta hende kasá tabata drenta relashon ku e tiki hòmbernan ku ta tin na Boneiru. Sí, kosnan ferfelu. Kosnan ferfelu pero ku a sosodé. Den mi investigashonnan mi ta topa hopi bia ku e situashon ei kaminda ya e kasá a bai nabegá, anto mama den e periodo ei. A sali na estado di un yu ku no ta djetati logicamente. Anto mi ta haña tòg, mi no sa ku e ta bunito òf kiko, ku tòg e tatanan tin bia tabata rekonosé e yunan ei, anke ku nan ta sa ku no ta nan yu. Bo sa? P'e a pasa hopi den historia di Bonaire. Esei si ta algu ku mi a topa kuné, ta un kos ku ya, e ta, e ta. Bo tin sosten p'e. Un ta kos ku mi ta yega papia ta. Un pregunta mas ku nos por hasi, laga mi pensa purá purá asina. Aloe, no? Aloe òf sentebibu tabata masha un produkto hopi importante den ekonomia di Boneiru. Un pregunta pa nos oyentenan. Mi por aki mi por risibí akinan dos kontesta diferente. Tin diskushon riba kua ta korekto òf no, pero tur dos kontesta pa nos aki ta ta mi ta aseptá nan. Ken a introdusí e mata aloe na Boneiru? Esei a sosodé mas o ménos diesocho 45 pa 1850 nei. Den e periodo ei Nan a introdusí aloe na Boneiru. Tin dos vershon. Unu ta di un un gezaghebber. E tempu e gezaghebber ta. loke nos a yama despues gobernador. Ante otro ta vershon ku ta un pastor a trasé Boneiru. Kimen dos i mi ta aseptá tur dos korekto kimen si bo bisa un di nan e ta bon. Ta tin un gezaghèber ku nan ta bisa ku a trese e gezaghèber a trese mas produkto Boneiru, a trese pita. Nos konosé kuku pero no pita. Pita ta importá pa traha saki pita pa traha kabuya. Oye por yama na telefon 717 8273 y duna e contesta ey. Eigenlijk pa e si Hendenan di Boneiru. Hende Boneiru. Dos. Ja, e ta parse mi toch un tiki dificil, bo sa? E pregunta? Mi ta acorda e nomber. Mi mi sa Bo sa cu di mi a rece den un di e historianan di Boy. Si. Of Bon, ta riba un di te den un si dje peliculanan na television. Si Pero mi ta pasobra acorda mas. si haar toch ta bisa por ehempel cu ta e gezaghebber Pastor Noe ta bisa cu a base di cronicanan di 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 iglesia ta e pastor, un pastor a trece. Pero e e e Boy, si? di un di un pregunta pa Jeanette. Jeanette ba rece of ba lece? Lece. Ah bon. No tene bon buis. Rudy Rudy ta scucha no. Nos tin oyente mi sa ki ta ta referiendo na e pregunta cu nos a haci ora ei. Si. Oyente bo ta den aire. Mauro bon dia na boso tur presente den studio y tambe oyentenan. Segun mi ta Pastor Basilio. Si, ok, e ta bon. Pues Pastor Basilio ta bon, anto e bo por pasa nan extra tuma e of ora bo bin curso bo sa ta Felix no? Si, oh, bo ta hopi skerpi den oido. Si, e ora ei, si Pastor Basilio ta un pastor, un padre capuchino e ta ta, nan ta bisa, e ta. Di e entonces el a bin e ta un di prome e ta un pastor na na parokia di San Bernardo aki anto el a el a bin ku algo ku nan ta un vershon vershon di Nooyen anto e vershon di Hartog ta ku ta gezaghebber Reinier Baron van Raders ku ta de a trese van Raders a trese hopi espesie pa di lechi pa rubber etcetera. Nos tin nos bai mesora pa e preguntanan mas dificil. Sí. Aki dos luna ta ta conmemora Segundo Guera Mundial cu Segundo Guera Mundial a cuminsa pero tambe cu el a caba cinco aña despues ke men ta 70 aña 70 cu 75 of ta 75 cu 80 en todo si. Sí. 40. Si 40 pa ora aki ta. 75. Ta 70. Ke mes 70 aña ku guera kuminsá, anto ku 75 aña ku guera a terminá, nos a konmemorá e aña aki. Anto mi tin e buki Wuiven vanaf de Waranda, skribí pa Doktoranus June Santiago. Un buki di alrededor di 500 página ku foto, un buki hopi balioso ku ta bai tokante di e E kampamentu kaminda a interná hendenan peligroso pa estado. Janel su tata tambe tabata interná aiden, pero mi ta bai aki ta tin tres antiano ku tabata interná. Ya, si mi haña un di e nòmbernan ei so kaba ta sufisiente. Tres ta tin. Mi sa antiano. Ciudadano Antiano cu ta eyden, ta tin un di Aruba, ta tin dos di Corsou. Ene cu contesta sikiera un di e nombernan e corecto, nan ta gana e buki aki. Buki hopi balioso esaki ta Wuiven vanaf de Waranda. Oyente por yama na telefon 717 8273. Pa e kontesta. Segundo Guera Mundial e aña aki nan ta bay konmemor'é hopi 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 grandi na Hulanda. Na Boneiru tambe mi a komprendé ku tin preparashonnan ta tumando lugá pa yega na su konmemorashon. Lo mi duna hopi informashon lo bin aktividat den barionan. Mi ta kere hende nan mes ora ta asina leu. Nos lo invitá nan aki den studio di Post Boneiru pa nan konta di tur e aktividatnan ku nan tin. Laga nos hasi ku nos tin un yamada si si el a kibra? Si el a kibra. Ya. Pregunta pues ta menshoná nòmber sikiera un di nòmber di sikiera un di e. E tres yunan, ja, si. Tin un oyente na liña. Oyente, bon dia, bo ta den. Bon dia, mi kier a contesta e pregunta, por ta Medardo Marchena? Bonita, bo conoce cantica di Medardo Marchena? Si, Bula Waya, no? Dal un pida no. No, mi no ta canta. No, mi tampoco. Con e nomber ta? Josito. Con? Josito. Josito, un martes. Si. Yu di Pedrito. No, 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 mi mester tanto Pedrito e un, un e ultimo hendenan cu a core riba burino, cu a usa burico como medio di transporte na Boneiru. Pasa na oficina extra bo busque, Josito. Si, djaluna. Bon. Josito? Josito. E ta traha na Hotel Bonaire. Sí, no, sí, Josito. No, su tata, verdad, Pedrito, ta de, de nos barrio, no? E ta tin un, un garage burico cu tayer, bo sa bo is? Sí, e cosa por suave, am bai asina aki. E ta tin cu pa bo Cerro Grande. Banda cu no Bijkerk, ei banda net den bariki Cerro Grande, asina aki Pedrito ta tin Meneer su. cu yama prome cu Josito tambe ta tin e contesta corecto pero el a cera e telefon. Ya, yama, yama. E por, e por yama. Mi tin, mi tin un documental tambe di mortonan di guera, Segundo Guera Mundial. E ta tene cuenta si cu e ta, e ta programa pa computer, no pa television. Pasobra ya na e momento cu bo no ta haña mas Práktikamente un video player, anto den computer si bo ta ñe, bo ta toka e yama Mortonan di Guera, un documental hopi interesante kaminda e hendenan ku a sobrebibí òf famia di hendenan ku a muri, nan ta konta nan historia durante e guera ei. Yan Chiang na e Yan Chiang ta konta, si. Ora nos ta un pregunta, nan a torpediá E e submarino U 156 a torpedá a torpediá na 1942 i e 6 di februari dilanti kosta di Aruba tres barku, tres tanker. Mi ta mi ta spesifiká kinan. Ta tin dos insidente, ta tin unu pegá ku e kosta di Aruba. E submarino U 156 a torpediá nan, anto e otronan tabata na kosta di Venezuela. Mi ta menshoná nòmber di eseinan pa no trese konfushon. Esnan na kosta di Venezuela ta otro submarino a torpediá nan, ta Tiajuana, San Nicolas i Monagas. Kimen eseinan no ta kai. Eseinan a sosodé Cabo San Roman ei bandanan. Esun otro. E insidente mas mas grave a sosodé pegá ku e kosta di Aruba. Total tin tres barku ku a torpediá. Si nos haña nòmber di solamente un di e barkunan ei, un di e tènkernan ei di lago, e persona ei ta bira ganadó di e dokumental video. E ta un ora segun mi. E ta hopi hopi balioso. Laga nos wak e promé yamada ku ta drenta. Sí? Ok. Oyente bon dia, bo ta den aire. Bon dia boy, con ta? Tu pasó? Sí. Pedernales. Pedernales, ok. Mencioné, sa ida mi bus pa iba, no sa ida pa Poli Clarenda. Sí. Ok. Buis a trece pa bo. Buis ke bira un mensahero di paz aki. Mensahero di bario. Di bario. Hombre, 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 domingo. Ya, sa, ta cara den paso di hendenan bon. Bo Diego tambe a bay na mom. Ubaldo, no. Ubaldo Duana, no? Duanero. No Ubaldo. Sí, esei ta así un buki a keda mas, esun mas importante. Nos mester scoge un pregunta un tiki Pisá. Por ta den politica, no? Pasobra e tin di haber cu politica tambe. E buki yama Abraham. Kroniek van een politieke dynastie. Nos kier a disi hopi Abraham cu a pone un set di bukinan aki disponibel na Fuikubo. Nos por entregá nan, regalá hendenan cu den cierto ya cu nos sa cu merece un buki asina aki. Anto awe nos a disidí bin ku un pa rifa den e programa aki. Anto e yama Abraham. Bon, un pregunta, pensa algu riba den direkshon di polítika, den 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 e direkshon ei nos por hasi e pregunta e ora ei. Ta kuantu ta e polítikonan ku ta tin den e famia ei no? Sí, e pregunta hopi fásil si Luis. Ta fásil? Sí. Un hende ku konosé nan. To si ku enkabesá lista. No, e ta muchu fásil. Ku bo ke bal mas pa hasi un pregunta fásil asina aki. Nos a puntra, ya, esei ta, esei ta manera muchu difísil. Mi ta pensa ora e. Ya. Ken por yama splika kon Julio Antonio Abraham a fayesé? Julio ta yu di Julian, pap Julian Abraham. Kon el a fayesé? Duna nos un splikashon ku ta òf na unda el a fayesé, kon bin el a fayesé. Mi ta kere esei si ta un bon pregunta, no? Si e ta bale, laga nos yama, laga hende konta dik. Anto ora bo yama oyente, nos ta sigui hasi bo pregunta. Nos ta sigui bo hasi un par di pregunta, bon? No por gana mitad di buki. Si, bo por gana. Si preguntanan, nos e preguntanan ku nos hasi despues ei ta kuadra e ora ei bo ta gana. Nos ta husga e ora ei. Bon, nos tin e prome yamada kaba. Oyente, bo ta den aire. Dal bai. Si? Quiero bisa cu el a fallece di un accidente na Saliña cu boto. Aña 60, casi fin di aña. Ok, oh el a, el a, el a fallece einan mes of na hospital? Con e cosa bay despues? El a fallece na Corsou. Na Corsou. Mesun dia? No. Hopi dia despues? Ya, un par di dia despues, el a despues el a bini Boneiru. Difuntu ku avion. Kon? E entiero tuma lugar na Kòrsou o na Boneiru? Na Boneiru. Ok. Kon esta ta ei? Aña trinta, fin di aña 31 di desèmber. Aña 60. Amo gana koki te. Amo gana, amo, amo slag cum laude pa kontest'é. Bo por pasa. Ta kon e nòmber ta? Paul Santiago. Kon? Paul Santiago. Paul Santiago. Pasa na oficina di Extra. Bo gana un bon cos aki. E cos mi sa ta e balor di mercado di e buki ta segun 40 dollar, e por ta 30 dollar. Pasa na oficina di Extra por tuma. Ta bon. Ok, amo hopi bon, hopi bon contesta. Mi verwacht Jelly ei. E persona ta bon informa. Bon documenta pues. Si, el a el a papia manera mester ta. Si, nos nos ta sa basta un pida di e e historia, pero ya nos no por a bai ke buki aki pasobra nos por nos por a bel, bo manda tio? Bo bai, bo kore sali pafó no buis, kore bai ku telefon pafó. No, bo bai pafó ku bo bai tualet un rato di yega yama nos no pa kambia bo stem. Pa kambia bo stem no. Ba duna e di dos nomber. Duna. Como di dos nomber ta buis? Leoncio? Ubaldo no. Ah, de promeo. Eulogio. Ate, esey, esey no e no sa. Eulogio. Ah, un grandi bo ta, elogiabel. Si. Nos a yega na fin di e programa tambe. E programa ta agradabel, eh. E programa bai Mas rapido. bia den futuro nos ta bay bini cu programa asina aki. Si. Anto, ya, sa cu tin algo mas di bisa? Si, ami si tin cu invita Tur hende pa e anochi ku luna yen ku ta na kaminda pa dja luna awor. Nos ta spera nan ta bon bini na Rincon. Nos ta riba Seru Altamira, serka Bubui ku Solange Chirina na nan kunuku. E kunuku yama Kunuku Altamira. Dus mi ta kere ta fásil pa nan. Asina bo tene ku ta Altamira bo sa ku ta bayendo Karpata bo ta subi na e seru ei pa bai Altamira un yo. Pero bo no ta kore yega te ariba kaminda ku bo ta bai wak. Sinta riba banki o riba piedra wak rincon bo ta e por di kunuku ta kanti kaminda bo bo pasa sin mire bo ta bira drenta i dena. Na bo man drechi Na man bo man robes. robes ora bo ta bayendo Altamira Si. bo ta subi pa bai riba e seru bo na bo man robes e pilanan grandi kos ei ni ku sin lus anochi bo no por pasa forbij pasobra bo mester mira nan. Ke men ora bo lora bai Altamira, no riba e kamin di Karpata. No, Bo ta lora drenta e kamin di tera, anto na bo man robes. Si, e ta un pila di beton, despues di tera ta sigui bai asina aki, na bo man robes bo ta mira e pilanan. Loke ta kono ku nos a lamba Uchi Mercedes segun mi. Si. Tin yama pabia na Annette Sumter tambe ku ta di fiesta. Annette, ah Magali, nos kolega Magali pabien. Magali pabien. Ta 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 mama mes ta hasi no, Raimunda. Raimunda. Kisa nos ta trese Raimunda, nos ta purba trese Raimunda un siman den. Ku Magali tambe serka no. Magali tambe, Magali prepara, bisa Raimunda prepara boso bin kuné. Yama tuma kontakto ku Ubaldo ku djaluna konfirmá. I si tin hende ku por tin un un tristesa, un dolor, un kos na nan kurason, e e por huma nan, no? Si, e por huma nan. E por huma nan. Abo tin tristesa? Ya, no trata hin ku tristesa si maki no. No, no, no teste no. Si, no, Raimundo ta un ta un ta un un baluarte di Boneiru. Ki men di Anet, Anet a nan ta yama Anet Magali ta. Magali, Anet. Ta kon bin? Mi sa, bo sa, ami semper ta ta Magali ta mi Ami tambe semper a tende Magali, despues mi a bin tende Anet. Ok, Anet, Magali, Raimunda, boso prepara. Otro siman mi spera ku boso lo por bini den programa Beko aki mitar di ocho di tempran, si Raimunda aki ta hendenan di Ta lanta tempran. Tempran nan ta. Anto nos por papia ku Raimunda riba su. Su trabou. Hopi bon. Y ja. Bo ta keda monitor nan Luis? Si. Bon, masha masha bon. Otro siman nos ta ahí. Jeanette kier bisa algo na final? Bon. Tabata hopi bon awe atrobe. Si, ta pret. Si no. Oyente te otro siman. Entrevista ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumenta pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisa BQ. Konservashon di nos historia. Sintonisa BQ. Orguyoso di nos herensia. Edukashon di hopi kerensia. Artefaktonan balioso. Medionan den naturalesa, edificionan monumental, tur ta haña atencion, educacion di nos historia. 94.7. Aleluya, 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 aleluya. Nos a bini huntu i ta e boluntat di Dios pa uni ku nos rumannan pa gloria di su amor. Nos tur ta aki presente, nos ta bria den su lus, e lus di nos Señor, Hesus nos Salbador. P'esei nos ta uni awe, ku amor nos ta kanta p'e. P'esei nos ta uni awe, ku amor nos ta kanta p'e. Kanta! Kanta pa Señor! Kanta! Grandi ta su amor! Kanta! Pa dun'e su honor! Kanta! Cristo e Salbador! Kanta! Bai ku tur nos fe! Kanta! Nos ta kanta p'e! Kanta! Bai ku tur nos fe! Kanta! Nos ta kanta p'e! Kanta! Kant'e! Kanta! Alab'e! Kanta! Kant'e! Kanta! Alab'e! P'esei nos ta uni awe, ku amor nos ta kanta p'e. P'esei nos ta uni awe, ku amor nos ta kanta p'e. Kanta! Kanta pa Señor. Kanta! Grandi ta su amor. Kanta! Cuantu n'e su honor. Kanta! Cristo e Salvador. Kanta! Ai cu tur nos fe. Kanta! Nos ta kanta p'e. Kanta! Ai cu tur nos fe. Kanta! Nos ta kanta p'e. Kanta! Kant'e! Kanta! Alab'e! Kanta! Kant'e! Kanta! Alab'e! Aleluya, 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 aleluya. Nos a bini huntu ta ku e boluntat di Dios, pa uni ku nos rumannan, pa gloria di su amor.